Sunscreen akan dapat satu sabun, dia boleh balance minyak dekat kulit wajah. Sebab kulit wajah kita ni kalau terlampau kering jadi jerawat, kalau terlampau berminyak dia jadi jerawat. So nanti dia akan balance kulit kita moist macam ni. And then dapat sunscreen untuk pakai siang hari. Yang ni kalau berjemur panas tak perlu risau, takkan sunburn, takkan naik jerawat, takkan jadi gelap. Sebab dia dah ada SPF 50. Dan juga apa yang saya sangat suka, sebab tekstur dia dah macam foundation. So say goodbye to foundation, tak boleh berfoundation asik. Dan juga ini our killer product yang dah ada lebih daripada beratus ribu testimoni berjaya, Glow Tatayon, yang mana approved by Fatah Hamil juga Amira Othman. Night creamy, you os pakai setiap malam sebelum tidur. Result dia, you bangun tidur, you akan rasa kulit tong-tong bersih macam ni. Jadi kalau nak order, jangan lambat-lambat, dapatkan sekarang. Sebab apa harga you os dapat hari ni tahan selama 2 bulan, which is spend untuk RM60 je sebulan. Sangat berbaloi untuk dapat kulit yang macam ni.